listen to our hearts. But words are not enough to tell you of our love, so listen to our hearts. Oh, Cristo mío, eres tú mi amigo fiel, seguro amparo, solo en ti tendré. En mis aflicciones, buen Jesús, iré a ti, y consuelo y dicha me darás a mí. Cristo, ven más cerca, paz perfecta en mi alma pon, cerca, sí, más cerca de mi corazón. Cuando en la noche vea yo estrellas mil, tu voz hermosa pueda mi alma oír. Haz que yo medite en tu tierno y dulce amor, y que yo te alabe lleno de fervor. Cristo, ven más cerca, paz perfecta en mi alma pon, cerca, sí, más cerca de mi corazón. Cuando esta vida tenga yo que abandonar, corona hermosa tú me ceñirás, y con dulce canto tu bondad alabaré, y en mansión de gloria siempre moraré. Cristo, ven más cerca, paz perfecta en mi alma pon, cerca, sí, más cerca de mi corazón. Jo, gooden Owent aula. Ekj jleich väl lenja to horchen aus Jesank. Hieet sikj noch bäta aus wan ekj räd. Dankscheen, sea wieetvoll. Ekj frei mie, wan Menschen Gowen haben toom sinjen. Wie deeden ons uk mol soo, wan wie Gowen hauden toom sinjen. Nu weet jie, daut aundre kjennen noch väl scheena. But anyway, daut es nich de Hauptsach. De Hauptsach es, daut et von Hoat kjemt un daut Gott de Ea kjricht. Un daut es, waut wie aula wellen. Daut es, waut wie vondoag un sowes wada wellen. Jo, mie jankat junt een poa Bilda wiesen toom Aunfank. Un dan woa wie äwagonen no de Klauss. Wuarom ekj dit well, es daut wie werkjlich ons vondoag wada nenkjikjen doonen. Wua sie ekj krakjt? Waut passieet met mie? Un ekj bruck väl en onse Klauss Bilda toom erkjlären, jo. Un hia kjenn jie fuaz seenen, wie haben een Maun, dee haft soone Kjäd om sikj. Un ekj wudd junt jlikj de Nomes doa to saten fa junt selfst. Un wan ekj räd von Kjäden rom ons, dan denkj wie veleicht fuaz aun groote Sind, jo? Un ekj hab hia uk some Nomes, waut äwa deel woaren komen, soo waut aus Bettanis, Beleidjunk, even Lost, Weedoag. Oba ekj wudd vondoag jlikj aundre Nomes to brucken. wua ekj denkj, wua wie väle von ons, waut wie werkjlich Erfoarungen jemoakt haben met Christus, oba met eemol sent doa Dinja, wuaun wie jebungen sent. Un daut sent en de Dinja, wua wie veleicht maunchmol denkjen, daut sent krakjt onse Dinja, waut ons halpen doonen, wua wie wellen fausthoolen. Un doa sent wie jebungen. Nich onbedinjt bloos schlajchte Dinja, goode Dinja. Dee hab wie soo jehaut, un daut es, wie daut uk wellen hoolen, wiels wie sent daut jewant, es daut. Un daut sent gaunz eefache Dinja, waut wie jewant sent, woo wie kjennen Gott deenen, jo? Un ekj wudd vondoag jleichen ons opptowakjen, daut wie en daut Thema haundelt sikj om Golt, jo? Un ekj frei mie, waut Brooda Dick aul säd, dee, wie wellen noch waut Wieetvollet rutnämen aus Golt. Weetst du waut, wuarom ekj daut Golt hab? Ekj haud jistren de Jeschicht von Jan, waut Golt socht, nä? Un daut es een Dinkj, waut wie weeten, waut Golt enthoolen deit, daut es waut Dieret. Un dit es uk, waut wie sieekjen wellen vondoag aun de Bibel. Wua es daut Golt doabennen? Ekj well junt een Varsch läsen, dan well ekj een bät von daut Bilt räden. Een Varsch, ekj saul veleicht sajen, een poa mea Varsch, oba daut haundelt sikj om daut eene Enj, waut Paulus rutbrinjen deit. Hee sajcht, hee haft dän Grunt jelajcht, jo. Hee rät to de Korinta doa. Un hee sajcht, ekj hab een gooden Grunt jelajcht. Un de Grunt es Jesus Christus, jo. Dan haft hee daut Biespel hia em 12. Varsch von Golt, Selwa, Steen, Holt, Hei un Stoppel. Ekj well dise Varsch brucken aus een Biespel, wan ekj uk well, ekj jleew, daut dise Varsch, waut Paulus doa meenen deit, veleicht noch eene deepere ooda eene wiedere Meenunk haft, aus ekj vondoag brucken well. Oba mie pausst daut sea aun fa waut ekj jleew, waut ons vondoag fält, daut wie erkjanen doonen, waut es Golt hia en dis Faul, jo, aum Bu. Un waut es Stroo? Wie kjennen sajen, Stroo es nuscht wieet. Daut vebrent sea leicht. Un daut Holt haft uk, daut es uk soont, waut doa brent. Stoppel, Hei, waut emma wie doa nanen. Daut brent sea leicht. Dan hab wie oba daut Golt un Selwa un Steena. Daut weet wie, daut deit nich gaunz eefach vebrennen. Even een Hus vebrent, daut blift doa, jo. Steena bliewen liggen. Aul Golt, dee scheet noch es, woat schmelten. Un dan uk daut Biespel doabie, waut deit Golt, je heeta daut woat. Reina woat daut, jo. Un nu well ekj een kjlien bät ons een Bilt wiesen, daut wie vondoag wellich sent, some von onse Jebungenheiten loosloten. Wan ekj aun denkj, aun dis Maun, dee haft de Kjäd om sikj. Un ekj wudd wenschen, wan du vondoag fa die selfst kjikjen deist, hab ekj noch wua eene Kjäd om mie, waut mie bothern deit? Un ekj well junt erkjlären, waut Leesungen sent, daut to bruck wie wäm, wäa junt daut wiest. Un ekj kaun junt uk, daut baste Dinkj, waut ekj wiesen kaun, es krakjt soo aus dee daut, no Gott wiesen. Un no de Woarheit wiesen. Hee hieet von mie. Jo, aus Gott de Woarheit, daut es bie mie eent. Woarheit hab ekj een bät bäta vestonen aus Gott, wiels Gott es een huaga Nomen. Oba Woarheit, waut ekj junt kaun, es no de Woarheit wiesen. Un wan ekj räd von Woarheit, daut es dee Dinj, waut ekj selfst beläft hab. Derch waut kaun ekj nich kjädloos woaren? Un daut hab wie Vejäwunk. Daut es de Woarheit. Von wua kjemt de Vejäwunk? Daut weet wie, daut kjemt von Gott, jo? Un waut sent diene Nomes? Soo aus ekj aul säd, ekj hab Nomes doa nenn jeschräwen, du kaust diene selfst doa nenn saten. Weedoag, Beleidjunk, Bettanis un Lost. Veleicht woascht du noch nich weeten, woo diene Nomes sent. Oba ekj hop, derch disen Owent woat die some biefaulen, wan du hast. Un doa woa wie aun denkjen, un waut kjenn wie doa looswoaren. Un ekj well nich räden aun soon Wajch, daut jie jleewen, wie motten aules, aules loosloten. Waut wie aula jelieet haben, waut wie aula erobat haben, waut wie aula erreicht haben. Wie haben sea väl goode Dinja erreicht aul, wua wie ons wellen aun hoolen. Daut es besonda de Gloowen aun de Woarheit. Doa hab wie aul eene Plaunt jesat en ons Hoat un daut wausst doa un daut well wie nich foaren loten. Wie wellen niemols dee Dinja, waut doa werkjlich wausen en ons, aun dise Woarheit foaren loten. Oba waut wie wellen loosloten un Help haben, sent dee Nomes, waut du en dien Hoat finjen deist, waut die bothern deit toom wausen. Soo, disa, wan ekj kaun een Mensch bat doa komen, daut hee no de aulmajchtje Krauft Gottes kjikjt, en de Woarheit, un daut sien Hoat priefen doa bennen, daut es de Wajch, woo wie ons kjennen unjarenaunda halpen. Un daut es bat doa, woo wie selfst Henj opphäwen to Gott un sajen: "Hia sie ekj. Ekj hab nuscht to vestäakjen. Dit es bloos simply wäa ekj sie." Dan kaun Gott ons wiesen. Un daut es, waut wie brucken. Un ekj saj emma, wan ekj hia wudd stonen un met de Fust no junt wiesen, daut jeft een Jefeel, oba met opne Henj, un daut es krakjt de Unjascheet, waut ons steit, jäajen Gott. Hee weet gaunz krakjt, woo eene Seel een opnet Hoat un opne Henj haft un sajcht: "Herr Jesus, hia sie ekj. Du hast de gaunze Welt met mie." Un even de Wolkjen ver de Uagen sent wajch un ekj kaun kjikjen, waut woat Gott mie wiesen. Doatoo bruck wie to Aunerkjanunk to jäwen, daut ons aulmajchtja Gott siene Haunt woat ons aun am helt. Maunchmol denkj wie soo, wie wellen ons sea aun Gott fausthoolen, jo? Wan ekj eemol Gott, wan ekj eemol Jesus hab, wan ekj eemol Fräd hab un Fräd hab, doa lot ekj nich von loos. Weet jie, waut noch väl bäta es, wan wie loosloten doonen un sent aun Gott siene Haunt. Wan hee sajcht, hee woat ons met siene Haunt leiden, met siene Uagen. Hee woat ons en siene Haunt hoolen. Daut es, wua wie kjennen bennen sennen. Doawäajen hab ekj eene Haunt. Un weet jie, wuarom ekj eene Haunt hab? Daut es wäajen de Vision, waut ekj jekjräajen hab. Du brukst nich eene Haunt aus eene Vision brucken. Du kaust daut, waut Gott die em Hoat openboaren deit. Un some dee seenen een Enjel. Some dee seenen een Dach em Licht komen. Un daut es, wua jie Hoat een deepa Fräd un Freid kjrieen deit. Met waut? Met opmoaken un loosloten, jo? Soo, waut passieet? Un dit näm ekj ut de Bibel. Gott sajcht, hee deit onse Trubbels, Sind, waut emma wie daut nanen, mea aun wua deepst es. Un daut es, waut vondoag bie die passieren kaun. Dee Dinja, waut du sitst, waut die bodat en dien Hoat. Dee kaust du loosloten un nich vesieekjen aundre Menschen dee to jäwen ooda däm Teufel dee to brinjen. Brinj Gott dee. Soo aus ekj jistren säd, dee woat die betolen. Wan du däm Teufel woascht dee brinjen, dee woat die bloos vemieren un trigjkomen un dan noch mea aun die nämen. Soo, wie brucken de rajchte Städ dee to loten. Un soo kjenn wie looswoaren, jie seenen, jieda Dinkj, waut wie loosloten, es eene Kjäd loos. Un ekj meen nich, daut wie dan woaren, waut saul ekj sajen, bloos, jo, schaftich sennen, nu sent wie loos von aules. Wie wellen noch wieda gonen. Soo, wie kjennen Stoop fa Stoop loosloten un werkjlich vetruen, daut es doa, waut Gott sajcht, wua daut es. De Woarheit seenen, jo? Un dan, waut passieet dan? Wan wie daut ieescht aula loosjeloten haben, un de Nomes well ekj junt loten sajen, fa junt selfst, waut dan? Dan mau eemol fang wie aun aundasch to kjikjen. Daut es, wua wie frie sent. Oba daut es noch nich Gott siene Beroopunk fa ons. Daut es eene. Oba dan de näakjste es, daut wie uk erfelt woaren. Un daut es, waut wie vondoag wellen beläwen. Ieescht säd ekj, wees ekj junt de Vejäwunk. Nu kjrie wie Vejäwunk trigj. Hee vegauf ons un wie kjrieen erfelt met Vejäwunk. Soo aus ekj jistren von räden deed, jo? Un nich bloos daut, wie kjrieen Leesungen fa dise Dinja. Un wie kjrieen Heilungen fa dee Dinja. Dan toolatst, daut es, wua wie aula han wellen, daut es dän Fräd un Freid em Hoat. Dee Jeläajenheit hauden wie nich. Un ekj jleew, jistren Owent ha wie loosjeloten, nich? Jistren Owent worden wie ons eenich, ekj well. Un vondoag sent wie ons noch eenich. Soo, dit es, wua wie hankomen dan. Nu well ekj junt noch een Bilt wiesen, un dan well ekj junt wada loten wälen. Waut woascht du sennen vondoag? Un ekj hab hia dree Christen aufjemolt. Un dit woa ekj dan mea aunloten. Du kaust die vondoag wälen, waut Christ du woascht sennen. Well, fuaz wudd wie sajen, daut ieeschte hia, waut dän Vefal un Rigefal haft, daut es nich een Christ. Jo, daut es. Hee es uk aum Wajch nom Himmel. Hee haft uk de Wadajeburt beläft. Oba weet jie, waut hee opp sienen Rigjen drajcht? De gaunze Kjoakj. Aule Breeda, aule Sestren. Aule Ordninjen haft opp mienen Rigjen oppjelot. Aule Räajlen, waut doa sent enne Kjoakj, haft oppjelot. Un hee pult dee auf un hopt, woat em Himmel nenn kjennen. Dan sitt hee mau eemol ne Räajel aun, daut, Maun, woo woat nu sennen? Dan lot hee sikj daut noch opp. Un weet jie, ekj weet nich, aus jie soone sent, oba ekj weet, wie haben väl Christen, waut dise Loden droagen. Waut es daut, waut dee metdrajcht? Daut es nich onbedinjt aule Sind, oba een grootet Poat von daut es Stroo un Stoppel un Holt. Daut es, waut wie een grootet Poat finjen doa. Hee jleeft, hee drajcht Golt. Hee jleeft un hopt, daut es wieetvoll. Dit woat mie waut utdoonen, doa woaren Menschen seenen, daut ekj werkjlich drom jäw. Oba daut es Stroo. Soo, de näakjste es doa bowen, wan wie doa sajen, dise hab wie hia, waut ne Lod drajcht, dan hab wie däm doa. Un schlieslich mau eemol woa wie aun, un weet jie waut, wie wellen hia een bät wieda aungonen, dise Varsch. Hia sajcht daut, enne schwoare Tieden, daut es, jleew ekj, de 13. Varsch, jo, de 13. Varsch. Enne schwoare Tieden, doa es, daut woat soo sennen aus een Fia fa ons. Doa es, wua ons dise Dinja, waut wie ons oppjelot haben, mau eemol woaren vebrennen, you know? Wan wie daut haben aun ons aunjeschnallt, dan woaren see secha de Rigjen vebrennen. Wiels wie dochten, wie jinjen rajcht. Wie streeden fa daut Rajchte. Wie stunden aun fa daut Rajchte. Wie sauten opp de Meetings un wieren ons eenich met ons aula. Un loden ons doaropp, mau eemol, dan catcht daut Fia. Wua catcht daut Fia? Daut es eene schwoare Tiet. Dan mau eemol, wua wie aun, wie haben ons Läwen dootjedroagen aun Dinja, waut Stroo un Holt es. Un ons es nich kloa jeworden, waut werkjlich Golt wia. Et sajcht, daut woat sikj utwiesen. Oba weet jie waut, de Freid, waut mie hia bennen es, onse Seel woat jerat woaren doa. Un hia well ekj een kjlien bät von räden, waut sikj gaunz krakjt äwarauscht haft, oba vondoag dän Dach passieren Spaltungen enne Jemeenden. Väle gonen rut ut de Jemeenden. Ons deit daut aula wee un loden ons daut aum Rigjen opp. Un droagen schwoa äwa. Un daut es simply Stroo. Weet jie, wuarom Gott daut toolat? Es wiels wie läwen aun daut Stroo. Ekj hab soms Städen jesajcht, ekj kunn daut soo kloa seenen, daut Gott Menschen oppwakjt derch eene Spaltung enne Kjoakj. Nich bloos dee, waut doa rut jinjen, dochten, see wieren väl bäta. Even dee, waut doa trigj bleewen, fungen aun enne Bibel to kjikjen. Dee fungen aun Golt to sieekjen. Waut hab wie hia? Wuarom deit daut soo? Waut sent wie oajch? Dit sent aul dee Froagen, waut ons aunkomen doonen. Weet jie waut? Nu mau eemol fang wie aun to sieekjen. Aun waut kaun ekj mie noch hoolen? Dit es waut passieren deit. Mie jankat junt some Bilda väatostalen, waut ekj Stroo nan. Un weet jie waut, ekj well junt fuaz erkjläaren, wan ekj von dee Stroo räd, ekj well daut brucken aus waut Paul sajcht. Hee nant dise sas Dinja doa opp, waut wie kjennen brucken toom buen. Daut es nich daut Stroo ne Sind es buen. Stroo es wieetvoll to brucken. Stoppel sajcht et hia, jo. Ekj bruk dan nu dee twee Wieed, Golt un Stroo. Jo, hia sent dee sas. Oba wie wellen ons hia mol een bät nenloten, waut Paulus hia jemeent haft. Jie pausst opp, woo jie buen doonen. Un dit es waut ekj moakjen doo en onse Kjoakjen. Daut wie haben soo väl Dinja, waut doa wieetvoll sent, oba dee sell wie niemols brucken, om opp Golt noppbuen. Un wan wie denkjen aun aul onse Räajlen, ekj haud daut latst aul een kjlien bät von de Unjascheet von dise seelische Jemeenschoft un jeistelje Connections. Soo aul dee Dinja, waut wie doonen wellen, waut Golt es, daut es een Eewichkjeitsnutzen, jo? Wie kjennen Galata 5:22 nämen. Daut es de Frucht von däm Jeist. Jieda Dinkj, waut wie buen, met dise Wieed, waut doa en däm Varsch sent, daut es Golt. Un dan doo wie aul dise aundre Dinja toom bewiesen, daut wie Golt haben. Un een eefachet Biespel, waut ekj bruk toom erkjlären, es daut toom Biespel, wie wellen de Nobasch waut jäwen, de Frues. Dee brinjen de Nobaschfru maunchmol Äten, jo, wan een Baby haft, dan woat dee Nudels oppjebrocht, jo. Ooda een Pei jebrocht. Soo, dis Pei, waut jie backen, soo scheen aus dee kaun schmakjen, en dis Faul nan ekj daut Stroo. Waut es daut Golt? Daut es de Leew, waut du em Hoat hast. Wan die de Leew drift, dän Näakjsten waut to brinjen. Un daut es de Uasoak, daut du jeist een Pei backen un brinjst de Fru een Pei. Weetst du, waut dan passieren woat? Dan woat de Fru nich to die dankscheen sajen, woa see dankscheen Gott. Wan see kjemt von Golt, dee feelt de Leew von die. Ha, jo, daut es noch een Pei, oba daut es miene Näbensach, jäajens daut, waut ekj von die beläwen kaun. Un daut es Golt. Soo, woo well wie nu Golt wajchdroagen, wan wie nich Stroo brucken? Soo, wie brucken disen Pei aus een Stroobäl, om daut ekj kaun daut Golt bewiesen to dän Näakjsten. Un dit es, waut wie seenen, äwa un äwa, waut passieren deit vondoag dän Dach. Maunchmol jeft daut eene Ordnunk, jo, dan woat soogoa een Darp bereit, see woaren de Fru aule Omsach Äten brinjen. Dan kjemt de Zadel no ons un dan, ooda waut, de phone call, de WhatsApp, ooda whatever daut es. Ai, ai, ai. Nu saul ekj jane Fru noch Äten brinjen. Un ekj hab nich Tiet doatoo, oba wie haben et soo staut, soo ekj woa et doonen. Un daut es daut, daut es fein. Nu schmoa ekj. Weetst du waut? Daut Golt es äwajebläwen. Un dit sent eefache Dinja. Soo rant daut aun de Jemeenden. Sea väle Ordnungen woaren jemoakt. Opp waut? Toom Biespel, doa sent fief Jlieda enne Kjoakj, waut mea ooda weinja besied onse jeweenelje Ordnungen gonen, ooda ons Sitze dee doonen, dan moak wie eene Ordnunk enne Jemeent. Es nuscht met oajch. Oba de Leew to dee Jeschwista es noch nich jeeeft. Es nuscht jeworden. Un dit sent Dinja, waut wie äwa un äwa seenen, waut passieren deit. Un waut es ons Wichtichste? Wan ekj aun dise Ordnungen denkj, ekj well junt soon Varsch jäwen. Un weetst du waut, ekj bruk vondoag een Biespel. Hab jie daut jehieet? Golt. Golt un Stroo, daut es mien Biespel. Un wan wie läsen enne Bibel, Jesus haft väl derch Biespel jerät. Woo sajcht et doa? Jlikjnisse, jo? Jlikjnisse. Hee nant ons goode Schopshoad, ooda wäa? De Leidasch enne Kjoakj sent goode Schopshoads. Dee kjanen äare Schop. Hee rät von eene Wiendruwestud, jo? Hee es de Stud un wie sent de Asta. Waut emma daut es. Un weetst du waut, soo sent mea Varsch enne Bibel. Hee rät soogoa von Taufen. Hee haud aun jedocht. Daut Wota brucken taufen, waut Johanes deed, leet Jesus sikj uk taufen. Oba weetst du waut? Eene Wotataufe es een Stroobäl. Daut es waut daut es. Daut es een utaljet Dinkj, wuamet wie bewiesen kjennen, waut Golt es. Soo daut Jesus sikj deepen leet, un doa hab wie een feinet Bilt. Jesus siene Deep, sajcht Johanes aul, de jratste Profeet, sajcht: "No, Jesus, du saust mie deepen." Soo waut sajcht Jesus? Nu es et rajcht, wan du mie deepen deist, jo? Ekj well aule Jerajchtichkjeit erfellen un ekj well mie hia deepen loten. Un Johanes deed daut. Soo, dise Wotadeep es een Biespel von Ea. Un waut doo wie vondoag met eene Deep? Ekj hop, wie vestonen, waut eene Deep es. Daut eene Wotadeep es een Strohbäl, waut wie brucken doonen, om de Woarheit bewiesen. Soo, wan wie een kjlien bät wieda wellen von de Deep räden, even wua daut Volkj Israel derch een Roode Mäa jinkj, daut nant Paulus eene Deep. Un weet jie, daut es een feinet Biespel, waut Paulus doa jebrocht haft, daut wie vestonen kjennen, waut eene Deep es. Waut wia daut doa? Daut Volkj Israel wia em Enj. Krakjt soo aus du em Enj sent, du un ekj em Enj sent, wan wie voll Sind sent un weeten nich wieda. Un wie seenen aul, de Teufel es, dan kjemt ons hinjaraun un woat ons doot moaken. Doa passieet Gott siene Wunda, daut daut Wota oppdeit, met dän Stock, waut Mose haud, jo? Un aus see doa derch sent, dan kjemt de Teufel hinjaraun, un dän bräakjt de Räda auf, un dee vesupt doa. Ekj hab dit Biespel seenen, daut Golt von dit Biespel es, waut passieren woat en ons Hoat. Soo, noch een Varsch, Aposteljeschicht 2, Varsch 4, doa worden see voll däm Heiljen Jeist. Oba waut passieet doa? Daut ruscht, nä? Some kind of jet fluach doa äwa. Hast du dan Jets jehaut? Un dan kjeem daut aus eene Fiaflaum opp jieda eenem nopp. Wada, some Menschen haben Bootschoften un daut woat aul enthält. Un fa mie es daut Stroo. Daut es nich daut Wichtichste, waut fa een Biespel doa jewast es. Et steit hia en de Bibel. Oba daut es een Biespel jemoakt, daut wie sellen vestonen kjennen, daut de Jeist Gottes, dee kjemt en ons nenn. Näakjste Dinkj. Petrus, dee räd un aul dee Sproaken kunnen see vestonen. Ha, vondoag vesäkjen see uk to brislen, aulahaunt Dinja to doonen, un daut saul sikj soo hieren, soo aus wan wie met Tungen räden, un dan kaun jieda eena vestonen, weet kjeena, waut daut es. Vesäkjen Stroo no to läwen, jo? Waut es de Hauptsach? De christelje Sproak. Waut Leew es, kjenn wie vestonen, krakjt dan, aus wie en Russlaunt sent ooda en China. Wan du doa wurscht sennen, daut woarhauftje Leew von een Mensch kjrieen, waut em Hoat wirkjen deit, daut es Golt. Un soo finj wie en de Bibel väl Dinja. Johanes 13, 7 un 8, un doa wieda, doa rät et von daut selwje. Jesus wist, ooda Jesus wusch Petrus de Feet, no aulem, nich? Wada, wie kjennen ons setten strieden äwa Feet wauschen. Some kjoakjen doonen, some doonen nich. Un some, dee wellen nich soo, dee wellen aundasch. Some, dee bäajen Kopp een bät toop, nu steit de Feet wauschen. Un et jeft aulahaunt Spossje Vetal von, weet jie waut? De Feetwauschunk es äwahaupt bloos Stroo. Waut es et Golt? Waut well Jesus lieren? Weet jie daut? Oh, wie kjennen sajen, deenen, jo, daut es een Poat. Oba noch deepa denkjen, meent et dan bloos, ekj saul aulewäajen Menschen Pei brinjen, Nudelsupp brinjen, un Jelt lieen, un jäwen däm, un halpen däm, un halpen däm dän Ballpen opp un aules. Daut es waut Jesus doa lieet? No. Hee lieet väl waut deeparet. Wua finj wie Golt? Ekj wudd sajen Matäus 18, Varsch 15. Doa sajcht hee, wan du sitst een Brooda sindjen, dan go han un halp am, dan hast du ne Seel jerat. Dit es een dienstboara Jeist. Nu, daut Biespel nämen von Feet wauschen kaun ekj moaken. Daut es nich mol enne Bibel, oba daut kaun ekj noch moaken. Wan ekj aun denkj aun waut de jane Tiet wia von Feet wauschen, wiels ekj haud et aul, dee jinjen boafen enne Wiest. Ekj sie en Israel jewast. Un dee jinjen doa boaf, un et wia sea heet. Soo dan haud see een Sklow, waut dee de Feet wauschen deed, wan dee Jast kjeemen. Nu deit Jesus daut wiesen, kjikj mol. Am jeisel je de Feet wauschen. Nu weet jie, waut Petrus säd? Hee säd: "Ha, wan Jesus sajcht, wan ekj die nich woa wauschen, dan hast du nich een Deel aun mie." Ha, dan mott ekj jrabblen, waut meent hee? Daut es waut Jesus säd. Dan sajcht Petrus: "Ha, kjikj, dan bod mie gaunz." Krakjt soo aus du un ekj sent. "Ha, ekj well gaunz Deel haben, bod mie." Sajcht Jesus: "No. Wäa jebot es, dee brukt nich mea aus de Feet jewoschen." Un dit es gaunz krakjt waut du un ekj brucken vondoag to doonen. Wan ekj see, du moakst een Fäla, du deist eene Sind, dan well ekj gonen no die un halpen die loos. Soo mott wie die noch wada fresch taufen? No. Wäa rein jewoschen es, brukt nich mea aus de Feet wauschen. Un daut es krakjt waut wie brucken. Soo hia finj wie Golt bennen. Mea Varsch, Lukas 6, Varsch 44. Aun de Frucht erkjan wie dän Boom. Soo, ekj well junt daut bloos nopp stalen, wan jie wellen waut loosloten. No waut kjikjst du, aus ekj een Christ sie? Woo hast du väl mol jekjikjt? Wan wie denkjen aun de Frucht, doa aun sitst du dän Boom. Ekj jleew, wie haben aula junk jelieet, daut wie kjikjen bät, woo wie jekjleet sent, woo onse Hoatrach es, un aus wie een Schnurrboat haben, een Boatje, een schmocka Boat, een scheewa Boat, un Frues, woo jie aunjetrocken sent. Doa kjikj wie onjefäa, okay, mie sitt een bät soo, daut es een bät utjegleist. Fält waut met to doonen, jo? Wan ekj well Golt seenen, dan kjikj wie no sest waut. Dan kjikj wie, waut ut däm Hoat rutkomen deit. Ekj haud een Beläfnis aul Joaren trigj, ekj un onse Famielje, wie wieren opp de Orientation fa MCC. Un doa es wua mien Stroo vebrand. Wie wieren 50 Menschen doa, un dan kjeemen doa een poa Benjels aun, eent wia een Langhoa, met twee Bekjsen opp de Lemp, utjeplakjte Leewenbekjsen, lachte dee doa soo furchtboa lud. Ekj docht soo, waut es daut fa een Mensch? Ekj docht, wie wieren Christen. Un hee kjeem mie uk bejreessen, oba ekj wist nich. Anyway, wie wieren een poa Doag doa. Un daut wia de ieeschta, waut mie fruach: "Woo best du en de Jemeenschoft met Jesus?" Dee langhoa Mensch, du kjanst Jesus? Dan vetald hee, woo hee en New York opp de Gauss de Drogjunges deed halpen. Oh, daut deist du. Un weet jie, dan es de Schluss wia von de Orientation, dan wullen see daut Owentmol haben, hauden wie aula toop daut Owentmol doa. Dan fruach dise Leida, fruach hee: "Well wie nich vondoag mol de Feetwauschunk haben?" Aula hoowen Haunt opp: "Jo, daut well wie." Okay, dan fruach de Leida: "Wäa von junt en june Kjoakj haft Feetwauschunk?" Weet jie waut, ekj, miene Fru un onse Mejales hoowen Haunt opp. De eensje. Dan wia kjeene Fru, Dani, du leitst daut Owentmol. Ekj sie hia nich een Eltesta, woo woa ekj daut doonen? Mien Stroo vebrand. Waut passieed? Ekj deed daut, wia eene groote Stow, wie sauten aula rom em Krauns. Haulwe Bedjes, brocht wie doa han, sauten wie jieda sienen Stool han. Soo ekj jinkj un sad mie opp mienen Stool han. Dis Langhoa kjeem daut ieeschte. Däm rolden de Tronen. Saut en de Road, wosch mie de Feet. Aul dee Stroobäls vebrenden. Fa mie wia et eene schwoare Tiet, daut loos to loten. Dit es waut wie beläwen. Soo, nu well ekj no Hus foaren un sajen, jieda eena saul lange Hoa un twinje Bekjsen haben. Haft mie nuscht aunjeläajen. Bie ons bruck wie nich dee Sort Stroobäls. Dit es waut ekj junt well lieren. Wan wie oppaussen waut wie doonen met Menschenrechten. Un ekj wensch, wie kunnen loosloten doavon. Daut wie werkjlich opp de Frucht von däm Jeist kjikjen doonen. Doaraun see wie daut. Waut sajcht Jesus, wan see am froagen: "Aun waut woaren de Menschen weeten, daut wie diene Jinja sent?" Hee sajcht: "Wan jie Leew unjarenaunda haben." Daut es, wua wie daut seenen. Soo, nu een kjlien bät wieda aun aul dise Räajlen aungonen. Wie woaren noch een bät mea Varsch nämen, jo? Ekj hab noch soone Varsch, waut junt woaren veleicht een bät framd sennen. Oba jie kjanen dee goot, ekj hab aul utwendich, oba waut ekj junt well sajen. Ekj hab mie 1. Petri 3, Varsch 3 un 4 utjeläst. Un dan weet jie väl von junt aul, waut ekj well sajen. Wäa weet, waut doa steit? Frues, dit es fa junt. Häft mol Haunt, wäa weet, waut doa steit. Oh, doa sent mea. Ha. Nich soo väl. Jetzt, jie motten Prädja brinjen de Bootschoft nich soo väl. Anyway, de dredde Varsch, dee rät von: De Frues äa Schmuck saul nich von buten sennen met Golt aunlajen, Hoa flajchten un Kjleeda auntrakjen. Ekj hab aul soo mea Städen daut jesajcht, un ekj kjan junt Frues hia nich jewast. Ekj weet, jie sent sea goode. Wan wie hia sent, ons woat soogoa enjeloden to Meddach. Waut en soone Kjoakj nich woat. Oba wan ekj mie nenstalen doo, daut ekj well Petrus sennen vondoag, un bloos aus een Biespel, daut jie mie vestonen kjennen. Ekj jleew, dis dredde Varsch wia een Biespel, waut Petrus doa biefelt, de Frues to sajen, daut see am wudden vestonen. Un ekj jleew vondoag, un ekj saj es aun aundre Städen daut, vondoag, wan Petrus hia stunt, un aus een Biespel, soo aus et soone Kjoakj es, dan wudd hee sajen: Frues, siet soo deemootich em Hoat, ooda siet nich soo huachmootich, daut sajcht hee ieescht. Siet nich soo huachmootich met jun schmocket Hus un groote Moltieden, daut jie nich kjennen Jast aunkrieejen to Meddach un jäwen dee Sardines un dree Kuchen. Daut es een Biespel. Hee säd dan waut aundret. Oba ekj jleew, daut es waut hee vondoag sajen wudd. Wuarom? Wiels väle Städen es et soo, wan de Frues ieescht Jast kjrieen sellen, dan wellen see, meist aus Abraham deed, ieescht mol Kaulf schlachten un eene groote, feine Moltiet reed moaken, dan woa wie Jast kjrieen. Un et Hus woat nohäa schmock, aule Fensta aufjewascht un de Deschen aufjewascht, daut doa kjeen Stoff woat sennen. Un dit es waut Petrus lieren well. Voilà? No. Dit es een Biespel. De vieede Varsch, daut es et Golt. Waut sajcht et doa? Wäa well dän läsen? Hia, wäa von de Prädjasch, jie haben aul oppjeblädat. Waut sajcht de vieede Varsch? Das ist köstlich für Gott, een stella, trua Waundel fieren met een saunften Jeist fa june Frues. Daut es daut Golt. Un soo väle Frues kjanen dän Varsch nich. Dee kjanen bloos dän aundren. Wuarom? Wan wie trakjen, oh, wie sellen nich Finjarinj, nich Uarenrinj, nich Haulsrinj, sell wie nich haben, wäajen dän Varsch. Un dan Kjleeda auntrakjen, Mott veholt, weetens nich de Rona, soo wudd dee uk noch uttrakjen. Oba dee Mott veholt aunhaben, es soone groote Schaund, wan wie nich haben. Soo finj wie ons somehow trajcht met Kjleeda, wua wie dan onjefäa, wan sea, sea prost buen. Un Hoa flechten, na jo, woo es et met dee Sach? Un mott wie daut veleicht weens soo doonen, daut et nich schmock sitt. Oba wie vejäten dän tweeden Varsch, dän vieeden. Un daut es daut Golt. Soo, waut well ekj hia nu lieren? Nu henjt aula Golt aun? Nä, Golt halpt nuscht. Daut es nich mol Stroo. Woat nich een Mensch, nich eene Seel jerat von daut. Oba daut, waut em Hoat es, daut woat. Un daut wie dise Veständnisse kjennen haben. Noch een Varsch. Reema 14, Varsch 17. Daut Rikj Gottes es nich Äten un Drinkjen. Waut rät hee doa von? Jetzenopfa äten un aul dee Dinja. Un hee rät uk noch von de Heiljedoag. Daut helt sikj jlikj. Aus wan Heilja, soogoa Jesus sajcht, aus jie dän Sabat es nich jemoakt, toom daut wie däm deenen sellen, daut es jemoakt fa ons, daut hee ons deenen deit. Soo, woa wie dan opp hia Sabat hoolen? No. Dit es waut Paulus sajcht. Pausst opp, woo jie buen. Wie haben aul dise, nu well ekj een kjlien bät een Biespel moaken. Wan wie buen doonen, toom Biespel soo aus hia Modus opp Smenten. Well, wie doonen eene feine Foundation moaken, met Iesa doa bennen. Un dan doo wie eene stoakje Foundation moaken, dan fang wie aun, doa Smenten opp to jeeten, jo? Dan buen wie doa. Soo, wan wie soo huach sent, dan doonen väle Menschen noch Holt-Scaffolds oppstalen. Strelage, weet jie waut daut meent? Woat daut oppjestalt, daut wie daut kjennen oppstieten, om daut Smenten opp to dumpen. Un weet jie waut some doonen? Dee brucken Strohbäls. Daut es noch leichta. Een Strohbäl kaust du met eene Haunt wua han schmieten, doa, un dan fliest dee doa han un jeist doa bowen opp un dumpst daut Smenten opp. But how about, wie wudden mol een Set Form voll Stroh stompen? Dan wudden wie dän Form losnämen, dan wada dan opp un dan Smenten aundumpen. Dan wudden wie sajen, ons, wie sent een bät nuts, nich? De aundre wudd sajen, daut diat mie väl to lang met Smenten buen. Ekj wudd heplos Strohbäls oppflieen. Un doa bowen noch een poa Bolen, well een Strohbäls opp, un saj, wacht, hab Hus foadich. Waut dan, wan doa een Funk kjemt, brent daut gaunze Hus wajch. Un weet jie, dit es waut wie väl beläwen. Ekj weet daut junt nich soo goot aun, oba wie haben met Menschen to doonen. Sea väl veschiedne, dee haben sikj bettalich jeteischt aun de Räajlen, waut see hauden. See haben iernstlich jesträden doafäa. See wieren goode Kjoakjjestendasch un see streeden fa goode Ordnunk haben. Oba eemol derch eene schwoare Tiet vebrent dit daut aula. Un weet jie waut, see finjen daut nich mea en de Bibel. Bliew bie däm, waut du jelieet hast. Daut es een aundra Varsch. Wäa weet, wua dee steit, häft mol de Haunt opp. Uk een poa. Oba dän Varsch hab jie aula, dee Sauz hab jie aula jehieet, nich? Wäa haft dän mol jehieet? Häft mol Haunt opp. Aha. Rein aula. Weet jie, waut daut meent? Daut meent, bliew bie daut, waut du jelieet hast. Wan du jelieet hast supen, dan bliew doabie. Es daut, waut daut meent? Waut es daut Golt en däm Varsch? Paulus deit een langet Enj erkjläaren, waut to de latste Tiet woat sennen un waut de Timotäus de Menschen lieren saul. Un dan, wan eemol sajcht hee, waut hee jelieet haft, dan sajcht hee, bliew bie daut, waut du jelieet hast. Finj wie daut Golt en de Bibel? Noch een empfintlichet Dinkj, Hauptbedakjunk. Wäa weet, wua daut steit, häft mol Haunt opp. Ha, de Frues weet aula. Wua steit daut? Woat sikj kjeena to sajen, sent veleicht hia. Wua? 1. Korinta Kapitel 11, doa steit von Owentmol, nich? Jo, von Hauptbedakjunk. Ekj frei mie to jiede Fru, waut eene Hauptbedakjunk haft. Oba fa mie es daut Stroh. Ekj jleew nich aun eene Hauptbedakjunk. Un weet jie waut? Wan jie dit Enjstje nu woaren rutnämen ut june Recordings un dan doa opp WhatsApp nopp, dan kjenn jie sajen, Dani Pana jleeft nich aun eene Hauptbedakjunk. Un opp de gaunze Welt romschekjen, daut es waut jedonen woat. Oba ekj frei mie, daut onse Frues met de Hauptbedakjunk wiesen, waut see jleewen. Doa frei ekj mie too. Dis Varsch, waut wie ieescht hauden, dän stellen, truen Waundel, daut kjenn jie Frues met de Hauptbedakjunk bewiesen. Oba es daut een Jeboot, es daut waut wie nu wellen ut de Bibel nämen, dit es een Jeboot, daut mott wie doonen? Dan woa wie daut Golt sieekjen. Wan daut nich ne Uthelp, daut es nich ne Seelichkjeit. Bloos von Taufe loten, Hauptbedakjunk, es noch nuscht passieet aum Hoat. Wan daut beides Stroh, daut Wota aum Kopp jeeten es un de Hauptbedakjunk es. Daut es mau dan irjent waut wieet, wan daut je passieet es em Hoat. Doawäajen es mie daut wichtich, daut wie daut Golt rutsäkjen ut de Bibel. Daut wie werkjlich weeten, waut daut enhoolen deit. Some Menschen, dee wellen een Kontrakt moaken, dan hoolen see mie een Ladje Papia opp, du bloos diene Firma moaken, dan woa ekj doano noch daut nenschriewen, waut mie doa fält. Un ekj doo daut, wan ekj hab Vetruen opp däm, waut kaun hee dan nenschriewen? Ekj saj soont, waut nuscht es. Daut wie Kloaheit haben, daut wie kjennen mau dan Amen sajen, wan daut hia Amen es. Un ekj sie hia absolutely nich, om aul dise biblische Rots, waut Jesus jejäft haft, waut de Apostel jejäft haft, dee veachten. Oba wie wellen kloa moaken, daut väl von daut sent bloos Biespels, waut wie en Jemeenschoft kjennen utläwen, oba daut es nich daut Eewje. Un daut wie dee Dinja kloa haben. Mie es daut von dan aun, daut mie dit kloa wort, väl mea wieet, aul dee utalje Dinja, Feetwauschunk. Werkjlich aun to denkjen, ekj kaun mien Brooda gonen un halpen am ut sien Sindeläwen rut. Un ekj kaun am doa noch een Hug jäwen. Daut brent em Hoat. Daut es, wua wie kjennen dankboa sennen. Krakjt soo, wan wie een Pei wajchbrinjen, ooda wie lieejen wäm 1000 Dolla. Un ekj hab dee deepe Leew fa däm, un ekj saj: "Weetst waut, ekj bruck dee nich, du kaust dee brucken. Ekj leew die von Hoaten. Wan du kaust, kaust du noch mol aufjäwen, oba du bruckst nich." Daut es eene Leew, waut doa brennen deit, waut väl mea wieet es aus 1000 Dolla. Un daut wie hia bennen läwen, daut wie ons nich loten von aul dise Dinja omendren. No waut omendren? No ons oole Generation. Trigjgonen, soo aus wie jewant sent. Ekj wensch mie, wan wie Kjoakj kunnen soo deep jeistlich woaren, soo deep em Golt nenkomen, daut wie werkjlich kunnen Räajlen haben toom sennen. Un ekj well junt noch een sea prostet Biespel jäwen, oba dan woa jie vestonen kjennen. Ekj sie een Heenaforma. Un wie doonen Stroo streien opp de Flua. Un wan wie dee wellen wajchsnäten, dan doo wie doa een Tun äwa flieen. Twee Schicht huach, dan sent de Heena aun eene Sied, dan griepen wie dee doa un schmieten wie dee äwa een Puks fa aul, jo? Un ekj jleew, wie Menschen sent väl mol soo aus Heena. Wan wie doa dan bie wajchgonen, weetst du, wua de Heena hucken? Opp de Bäls. Rein gaunz voll es et doa. Un eena hupst doa nenn un fleet twee rauf. Un de Bäls. Un daut diat mau een Dach. Dan sent de Bäls aula plaut jekjlinjt. Soo bloos met een Klompen Stroo. Un aule Heena hucken opp de Stroo. Un dit es waut wie doonen met Kjoakjräajlen. Hast du mau eemol Kjoakjräajel jemoakt? Weetst du waut? Un ekj sie dee. Gaunz oft, wie tus bie de IMF Kjoakj, wie hieren to dee. Wie haben mau Räajel, aus jie daut hia haben. De Frues sitten aun eene Sied, de Mana sitten aun de aundre Sied. Un aus wie doa aunkomen, soo es aula toop, toop jemixt. Ah jo, daut es uk okay. Ekj jinkj met Fru toop sitten. Dan Sindach kjeem ekj no Kjoakj un ekj jinkj met Fru toop, wua ekj nenn wull sitten. Ha, säd ekj, dee sitten wada apoat. Na jo, Fru, goot doa sitten. Ekj woa hia. Soo sterkj wia, kjeem de Leida doa no hinjen jegonen, bejreest mie, wia von wiet aufjekomen. Ieeschte fruach ekj am, waut hee soone domme Räajel es daut. Kjeen Mensch kaun weeten, wua wie sitten wellen. Hee kjikjt mie scharf aun un sajcht dan: "Well, de Menschen denkjen nich aule soo aus du." Oh, okay. Wan ekj waut denkj, ekj mott Rum loten, de aundre kaun uk waut denkjen. Un dit sent Kjoakjräajel. Haft daut irjentwaut met de Bibel to doonen? No. Oba wie doonen en Jemeenschoft Räajel haben, waut ons wieetvoll sent. Un weetst du, waut wieetvoll es? Wan ekj mie kaun freien to dee. Un ekj wensch, wie kunnen onse Kjinja, noch eemol well ekj een bät biesajen. Ekj hab daut utjefungen, daut de Kjinja onjefäa von 12 bat 17 Joa es dän de Läwenstiet. Weetst du, waut daut meent? Wan wie aus Kjoakj eene Räajel haben fa 5 Joa, De junge Menschen, waut doa bennen oppwaussen, dee sajen, wie haben emma soo jehaut. See haben emma soo jewast. Un doa es, wua wie Grunt formen opp Räajlen. Un ekj saj maunchmol soo, ekj wensch, wie kunnen nich emma wada endren, daut wie nich metkomen, oba wie kunnen onse Kjinja lieren, woont Stroo es un woont Golt es. Wan dee daut kunnen lieren, dan wudden dee een Wieet finjen aun daut Stroo. Dan kjenn wie dan oppstaupen. Weetst du waut, aus ekj em Heenafarma saj, dan, wie doonen aule Joa niee Stroobäls, because oole, dee woaren vestockt un voll Kjniepasch. Dan doo wie wada niee. Un weetst du waut de Kniepasch doonen? Dee vefräten de Ordninjen. De Jemeenderäajlen woaren vefräten, vefult un veäkjelt. Woa wie dee läwendich hoolen? Woa wie Räajlen soo moaken, daut wie aula met Dankboakjeit kjennen hoolen un doa een Wieet von moaken, enne Städ setten un schendieren äwa dee. Oba doatoo bruck wie daut to erkjanen. Un weetst du waut, wan wie nich woaren werkjlich jeistlich, de, waut sajcht de natieelja Mensch, dee venemt daut Rikj Gottes nich. Un wan wie nich woaren Kloaheit haben, daut onse Menschen woaren dän Grunt opp dän Golt buen, dan woa wie emma met dise Räajlen sanken. Dan woa wie Spaltungen haben, Spaltungen haben, noch mea, noch mea. Wie brucken daut Golt to weeten. Un wan wie daut Golt weeten, dan kjenn wie Räajlen haben. Fa soone Menschen Räajlen moaken, waut nich Golt haben, daut es natieelich. Jo, wie motten eene Räajel moaken, because onse Jugend, wan wie dee nich sajen, dee sellen nich no de Bar foaren, dan woaren dee gonen Coke drinkjen. Enne Bar. Soo, wie moaken eene Räajel, dee sellen doa nich nengonen. Wua hab wie aun jedocht, daut de Räajel nuscht halpt? Wan dee daut nich seenen kjennen, wan dee daut nich lieren? Un daut es een Dinkj, waut mie aunlicht, von to räden, daut wie Räajlen nich Golt moaken. Dee kjenn wie hia haben, dee sell wie haben. Oba wie wellen dee erkjlären, daut daut werkjlich soo es, wua wie kjennen Endrungen moaken. Noch een bät mea Golt to finjen. Danken. Eefachet Dinkj. Ver Äten danken. Well, ekj hab lang nich mea jedankt. Kjemt nu noch doaropp aun, wan ekj drock sie un well schwind äten, dan felt mie eemol bie, oh, hab ekj aul jedankt, ooda hab ekj aul aufjehopst, ooda hab ekj nich. Un dan doo ekj weens de Kopp noch rauf bie un jrebbel äwa waut mie poat. Un dan kaun ekj jemietlich äten. Soo, ekj wudd junt bloos een Rot jäwen, daut jie aunnämen, daut es jewelt ooda nich. Doot em Heim danken, aule Wäsen mol wajchslen. Wie deeden daut? Wie hauden Mood, raufkjikjen, Kopp rauf bäajen un Henj toopfoten un een Uag to kjniepen. Daut wia onse Mood. Dan deed wie danken, jo? Un daut jeit väl mol. Oba wie wieren mol bie eene Lied, aut wie ieescht un dan auten de Kjinja, dan säd ekj doa besied, saut met de Lied toop, dan wieren de Kjinja aul aum Desch, dan sajcht de Fru: "Nu kjikj noch aum Desch." Un ekj deed uk fuaz. Waut es daut? Dan wort ekj en, daut wia de Aunfank, waut see muaken, enne Städ danken. Wiels mien Papa säd emma, wan wie danken, un ekj wist, waut hee meend. Oba haud ekj emma, no. Wan ons wie dän, waut ekj deed, danken, es, wie fangen aun, aus onse Kjinja oppwaussen, dan mau eemol deed wie mol Henj toopfoten danken. Dan mau eemol deed wie de Kjinja loten danken om sikj. Daut es, wua mien Danken läwendich woat. Wan ons Nata, 3 Joa jung, mau eemol Dankscheen säd fa Schaublen. Un Dankscheen fa mienen Papen. Dan woak mie Danken opp. Un dit sent Endrungen, waut wie beläwen kjennen. Un soo es et uk enne Kjoakj. Ekj wensch, wie kunnen eene läwendje Kjoakj sennen. Nich eene jewande. Ekj saj emma, wie kjennen nich jewande Christen woaren. Wan de Jeist Gottes es aule Morjen nie. Un dee saul ons aunleiden. Un daut es, waut ons vebinjen woat. Soo, ekj wudd jleichen met junt to bäden. Un ekj hop, ekj hab hia nich jerät, waut junt woat Schoden doonen. Ekj well bäden to dis Moment, daut de Jeist Gottes junt woat Dinja oppdachen moaken, wuamet jie woaren vebungen woaren, wuamet jie woaren de Jemeenschoft väl mea räakjnen. Wie wellen aula oppstonen, dan well ekj noch bäden. Himmlischa Voda, Ekj saj die Dankscheen fa dien Wuat. Un ekj saj die Dankscheen fa daut jeistelje, eewje, seelje Läwen, waut du fa ons hast derch dienen Jeist, derch Jesus Christus. Herr, mien Jebäd es vondoag un fa dise gaunze Vesaumlunk, wäa emma daut hieren deit, lota noch, Herr, daut wie werkjlich deepa diene Woarheit un daut Golt, daut Wieetvolle en ons Hoat beläwen kjennen. Un daut wie äwen dise wieetvolle Dinja aus Stroo, de Ordnungen, de Jemeenschoft, de Bibelstunden, de Sinjstunden, aul dise Dinja, aules voll Räajlen, Ordnungen, daut wie dee kjennen met Dank un met Freiden aunnämen. Oba kloa haben, daut diene Hauptsach es, daut du selfst en ons Läwen kaust. Un daut wie derch aul dit mea von daut erfoaren kjennen. Himmlischa Voda, ekj bäd, daut du uk to dis Moment hia en dise gaunze Vesaumlunk, wua du woascht met ons sennen, un jieda eenen met dienen Jeist, froagenda, opna Jeist, un wies ons, wua sent wie noch jebungen? Wua hoolen wie noch waut faust, wua derch dien Jeist ons nich leiden kaun? Himmlischa Voda, sie ons oame Menschen jnädich. Wie sent emma wada, wie sent soo sea aun Jebungenheiten, aun Jewanheiten bennen, daut wie werkjlich wudden en Läwen aungonen. Un ekj dank die fa waut du woascht doonen, derch dienen Jeist, em Nomen Jesus. Amen.